Mal, mal mi di̱i̱t. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ner. Welcome, welcome. Welcome, mal mi di̱i̱t. Bill Kuɔn, welcome. Welcome. Welcome, welcome, welcome. Nyabiɛl Ga̱a̱c. Nyabiɛl Ga̱a̱c, welcome. Dol Matuet, welcome. Welcome, welcome, Neri Nas. Welcome. Wanɛ mi ciar ni. Wanɛ mi ciar ni jɛ, ci jɛ ner in diaal. Welcome. Ani cɛ ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë ɛn Gɔaa Rɔ kɛ Nan Diɔ̱k Kuoth Kɛl. Welcome to Manuel diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, ɛn a Isaac Kɔk Kui̱ Ruac. Ɛn mal kɔn, yɛn diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, gua̱n diaal ɛ te yɛn thi̱n. Banɛ ti liŋ thok nath kɛ thok nɛɛni ti nath kɛ Manuel diaal ɛn 4 TV. You all welcome. La bɛ news kɔn ciarɛ kɛ wä bi nɛɛrɛ kɔn kɛ wä jek. La wä ka ciarɛ. Ciarɛ an kuiɛ ɛlɔ̱ŋ. Kuiɛ. Kualɛ kui̱ cɛ ŋu tuɔɔk. Ala kuiɛ kɛ ciarɛ. Kä news mi jɛ ben jɛn wä bikɛ liŋ kä bikɛ ciarɛ. Bikɛ la wä ciarɛ arɛ diɛn. Mɛ ni ku diaal ba kɛ la wä jek. Kui̱c ɛmɔ diɛ ɔ ciɛ raan la kui̱ ɛlɔ̱ŋ. Kualɛ kui̱c wä rɔɔŋ wes. Ɔ dee raan dɔɔ ciɛ. Kä kɛ news kɛ. Nɔmɔ go̱r ɔ bia lɛn ɔ bia news ciɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn banɛ rɔ ku pal piny banɛ ti loŋ thok nath kɛ thok nɛɛni ti nath. Amɛ nhiam Akobo County. Rɛy Lɔɔk kɛɛliw. Yɛn kua te alert kä ŋäc ɛ bä, te yɛn thi̱n te yɛ lät. Ci nɛ liŋ bä, te yɛ lät mi di̱i̱t. Kä kɛn pua̱nykiɛn kɛn mi̱eth yio̱o̱ni. Liɛŋä jɛ bä ci tha̱a̱ŋ gɛr ku thuŋ bar. Ma bo̱o̱ dhɔl wa yɛ ku thuŋ ŋɔc bä wa thilɛ jɛ rɛy Lɔɔk. Wa cɛ ku thuŋ put. Ja̱a̱n ɛ ja̱a̱ni. Kɛ ɣöö cɛ kui̱c ɛ ɣöö duɔɔp bɛ te ta̱a̱dɛ diɛn. Ɛ jɛ kɛ kui̱c ɛmɔ, latdɛ ni latdun ɛ wä ni yɛn kɛ wä nhiam. Kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ yaak ciɛ kumɛ. Nɛmɛ ciɛ kumɛ ram wä rɔɔdɛ wä pal jɛ. Ɛ duŋ yaak ni jɛn ciɛ kumɛ. Kumɛ gabaliya ciɛ kumɛ. South Sudan kumɛ dɛ mi kumɛ bɛ ben. Mi wëë wä ben kumɛ banɛ jɛ ŋa̱c kɔn diaal. Cɛ bia kumɛ yaak mi ciɛ nɛmɛ kumɛ mi nakä ni tha̱a̱ŋ nath kumɛ mi ti diaal. Ani thilɛ ram mi kua cuɔ̱ɔ̱n lat ti diaal cam ni li̱w kɛ thilɛ ram mi gɔaa mi kua guic rɛy wec ɛ la raan wec. Nɔmɔ ciɛ kumɛ. Ci rɔ dee mɔ pal jɛ kumɛ ni te thi̱n mi̱th kɛn. Ci ɣöö kɛn ɛ kumɛ kɛn ɛ di mi̱th kɛn cam kɛn kuankiɛn kɛ kui̱ ɣöö bi kɛ raandun ɛ jek. Ci ɣöö tëë wec mi latkɛ. Thilɛ wec mi te thi̱n. Yɛn Bor Cäär White Army kɛ IO lat ni latdun wäni yɛn a wä nhiam. Kua rɛy wecdun kua clear, kua clear. Kui̱c ɛmɔ, nɔmɔ, jɛn raan in, ɛn nhiam in dee kɔn liŋ ɣöö yɛn bia rɔ jakä ready. Kɛn te diaal a tɔ̱. Ɛ mi dɔ̱diɛn a Lo̱l Gatkuɔth. Ɛ jiök ɛ ji̱ wä di̱i̱r ɛ ɣöö yɛn ci malä yɛ ben kä yɛ. I̱ kɛ ɣöö ci dec ni kumɛ cikɛ wä wi̱c. Yɛn ji̱ wä di̱i̱r liɛŋä jɛ ni gɔaa. Raan ɛ ci cua ŋɔɔc ɛ ɣöö mi ci nɛy ɛ ti mi ci kɛ rɔl ɛ jɛ purtha mi ci kɛn wec cikɛ bɛ rɛy wec cuarɛ yua ŋɔɔc ɛ thi̱n. Cuarɛ yua ŋɔɔc ɛ thi̱n kɛ ɣöö kui̱ yɛn mi bi tuɔɔk run kɛn mi bi tuɔɔk mɔɔlä. A yɛ ca mɛt ɛ Lo̱l Gatkuɔth i̱ tëë mal mi ci ben kä wä di̱i̱r kɛn cɔɔt bo̱o̱rä cuarɛ riŋ thi̱n. Cia nɛn kä kööbä. Cia nɛn kä kööbä kä bɛ tuɔɔk gua̱nh diaal. Ɛn ɣöö mi tëë gua̱a̱m mi nyiey na thi̱n. Mi ci na rɔ guɛny thi̱n cikɛ ben thi̱n yɛ ca jiök ɛ bia kɛ ɣöö ŋa̱cɛ jɛ ko̱r ŋotdɛ. Ruac ɛmɔ la̱tdɛ ni jɛ yɛ. Cä yɛ ner yɛn ɛ pay ben la̱tdɛ ni jɛ yɛ cuarɛ yua riŋ a thi̱n. Kɛ ɣöö ko̱r ŋotdɛ nɛy ti kɔn ci jiɛɛn tɔ ci rɔɔdiɛn guɛny tɔ ŋotdɛ bikɛ luny jɔk ɛ ko̱r. Cä rɛ kɛ min ti mëë cia nɛn ɛ kööbä. Kä gua̱th diaal nɔnɔ bɔ. Mi la wa wi̱i̱ gua̱a̱m mi cikɛ ben thi̱n kɛ nɛy tɔ. Lam ni da̱a̱ŋ ŋäc yi mi wi̱i̱ lia̱a̱ wä jek bi bɛl rɔɔdu. Ci bi bɛl i̱ da̱rɔdiɛn. Komɛ lɛ kɛn ya cɔɔl ɔ biakɛ i̱ tɛmɛ i̱ ci nɛy wecɛ mɛ i̱ nɛy bɛ rɛy wecɛ mɛ cuara wiaa thi̱n. Kɛ ŋa̱cɛ jɛ kɛn nɛy diaal White Army kɛ IO kɛ nɛy diaal nuɔ̱ɔ̱ri ni kɔ̱ŋ ŋot kɛ ko̱o̱r kɛ kɛ. Mi wa yɛ wä mam thi̱n ta̱a̱ni bi riɛk wä jek mi bi ŋuäni riɛk ɛ ti thi̱n wɛ. A kui̱c ɛmɔ jiök ri yɛ a yɛ ca mɛt ɛ Lo̱l Gatkuɔth ɛ liɛŋä i̱ cɔɔl ɛ yɛ bia kä wut yiëër. Yɛn ci mal jɛ ben thilɛ mal mi ci ben kä wut yiëër. Mi wi̱i̱ wä kä wut yiëër ŋäcni jɛ riɛk bi wä jek thi̱n ɔ kɛ wä ki̱tdädiɛn a ji̱n la responsible kɛ jɛ mɔ. Kɛ ɣöö ko̱r ken a thuɔ̱k. Thilɛ ko̱r mi ci thuɔ̱k. Ɛn ɣöö mi ci na nyieny a walɛ kä ci ram mɛ rɔ gueny kä ci ram mɛ lɛ ben ci ɣöö cɛ yi joc. Run bi luny jɔk ri riɛm a joc. Cuarɛ bia guɛc ɛn walɛ mi ci ram ɛmɛ cɛ rɔ guɛny rɛy wec kiɛ cɛ rɔ guɛny gua̱a̱ mɔ ci ram ɛmɛ ben dɔ̱ŋ yɛ joc ca joc ni jɛ. Guɛny ni rɔɔdu bi rɔ lɛ wä rial kä bi luny jɔk. Cuarɛ ya palɛ ruëëc ɛn ɣöö bi raan rɔɔdɛ guɛny bɛ luny jɔk yɛn mi wä yɛn wa wä thi̱n. Nɛnɛ i̱ ci kɛ ku ben i̱ kuanɛ wä i̱ run cu na bɛl mi wa kä wä nyɔk ɔ mak rɛy wec ɛ wi̱i̱ lia̱a̱ wä jek cu nuɔ̱ɔ̱ri bɛl. Kuɔmɛ lɛ yia mɛt kɛ nɛy ti go̱o̱ri yio̱o̱kiɛn ɔ nɛy ti kɔn Lo̱l Gatkuɔth i̱ kɛ nɛy ti go̱o̱ri yio̱o̱kiɛn. Cikɛ nɛy ti tekɛ barnamij kɛ nɛy ti thuŋni yɛ kɛ wä bikɛ yio̱o̱kiɛn jek. Cɛ yɛn ji̱ cɔɔt bo̱o̱rä kɛ yɛn ji̱ wä diɛɛr. Cuarɛ riŋ thi̱n. Ram mi te gua̱a̱r mi ti thi̱n. Cu rɔɔdu naŋ thi̱n kɛ ɣöö run kɛnɛ muɔɔl ŋäcni ɛ bakɛ bi nyɔk juɔc. Bi kulɛ wäni. Bi kulɛ wäni kä run bakɛ juɔc kɛnɛ muɔɔl ni̱n ti tɔɔt ya ben ba nyɔk juɔc bi wäni. Cua rɔɔdu rɛ mɛɛtdɛ la ba a wäni yɛn gua̱th ikun inan ko̱r ken ɛ thuɔ̱k. Thilɛ ko̱r mi thuɔ̱k yɛ ca mɛt thilɛ mal mi te thi̱n ɛ tɛmɛ. Wër i̱ gua̱a̱du mi bi wä nyuur thi̱n ɛ päl rɔɔdu piny. Wër i̱ gua̱nh i̱ di̱i̱t ti nanan tin bi wä nyuur päl rɔ piny. Ci wä gua̱nh i̱ ti te ko̱r tɔ. Kɛ ɣöö kɛnɛ Kiɛɛr cäŋ ciɛ nɛn tekɛ gua̱a̱mä bi li̱em ni kɛnɛ gua̱a̱mä ŋot ɛ bakɛ joc. Kɛ ɣöö nɛmɛ ciɛ kumɛ. A kui̱ ɛmɔ dee la̱r yɛ yɛn nɛy dee la mal i̱ cɔal kɛ tɔ̱ bia i̱ tëëkɛ mal mi ci bɛ rɛy wec i̱ biakɛ cuara wiakɛ. Raan rɔɔdɛ la nään gua̱a̱m mi thil ko̱r bi wä nyuur thi̱n ɛmääth. Ko̱r ŋot ɛlɔ̱ŋ. Thilɛ ko̱r mi ci thuɔ̱k kä South Sudan. Liɛŋä yɛn i̱ gɔaa. A lar yɛ Lo̱l Gatkuɔth duundɛ kac thilɛ mi te jɛ. Duundɛ yɛn naan ɛn bi raan kula wee cä nɛmɛ lar kä cä nɛmɛ lar jɛn ba kulɛ mok i̱ yio̱w kiɛ bi kulɛ lät. Mi̱th kɛ kɛ pua̱nykun. Ci yɛn a ŋäc bɛ yɛn wääri ɛ ɣöö nɛy ti mi̱th kɛ kɛ pua̱nykun. Yɛn nɔŋä kɛ nɛy ti te mi lät kɛnɛ. Kui̱c ɛmɔ mi tëë gua̱a̱m in a nyieny thi̱n. Cäŋ cia nɛn kɛ nɛ ɣöö cikɛ bɛ rɛy wec kɛ ji̱ kumɛ la bɛ rɔɔdun ɛ wuɔcɛ kudiɛn. Kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛ run bi na luny kä kɛ bakɛ bɛ nyɔk ɔ tëër ko̱r. Ko̱r ɛmɔ bi wäni. Bi riŋ ni run ci bi cuuc. Gɔaa ni wala kam iŋu na ko̱r nɛɛni rɔɔdu wër gua̱th tin nanan tin thil ko̱r ji̱n mɔɔth thin wä nyuur gua̱a̱du. Cu te gua̱th ni nyieny na thin. Kɛ ɣöö kɛnɛ Kiɛɛr tɔ̱ ba kɛ dhil yik tëër ko̱r ɛ bi kɛn lar ɛ kɛn. Ɛn ɣöö nɛmɛ jiäkä. Ɛn ɛmɔ ruac lo̱r gat kuɔth ɛnan cuarɛ diɛ thi̱n tɛlɛ luɔt. Ruac mi thil luɔt. Mi dɔ̱diɛn, Makuei Lueth cɛ lar ɛ ɣöö yɛn ji̱ Jubɛ diaal ca yɛ warning ɛ Makuei kɛ social media. Makuei Lueth dɔ̱ŋ cia yɛ nɛn mi latdɛ video cɛ lat ɛ walɛ. Cɛ lar ɛ ɣöö social media kä Jubɛ ca moc kɛ ŋuɔ̱t. Ca moc kɛ ŋuɔ̱t ruacni kä ŋäcni ruac ruac kɛ ji̱. Cäŋ ciëër ŋɔaani bä ala ɣöö ciëër duɔ̱ɔ̱r bä ti̱i̱dɛ. Ɣöö bi ciëër a dädiɛn bä ti̱i̱dɛ. Nɔmɔ ba yɛl yɛn thi̱n kɛn mi wa yɔ yɛn cu nɛ bɛl. Kɛ ɣöö ca moc kɛ ŋuɔ̱t ɛn ɣöö ji̱n ci bi thilɛ freedom of speech. Thilɛ freedom of speech kä South Sudan. Thilɛ media, thilɛ gua̱a̱th. Ji̱n bi lat ni ɣöö ci Makuei lar mi gɔaa kiɛ lat ni ɣöö Kiir Mayardit ɛ wut mi gɔaa. Kɛn bi lat kä Jubɛ. Thilɛ ɣöö bi wä ruac kɛ ruacdu dee kɛɛw kɛɛw inɛ ba yi yɛn Makuei ba yi luk ɣöö jɛn kuäär kɔɔt. Yɛn ji̱ Jubɛ yɛn thilɛ yɛ tëkdun yɛ jiääk. Cikɛ yɛn nɛy ti te teekä kɛ yɛn nɛy ti te rɛy lieth. Nɛy ti thil freedom of speech, nɛy ti ci ruac rɛy wecdiɛn. Gɔkɔ ni yɛ. I̱ ci na ruac, i̱ ci wä lar, i̱ ci wä lar, lät kɛn ti jiäk, kɛn Makuei ni kuël kɛn ŋɔaani, yɛr kɛn ŋɔaani, wä kɛ ci wä ni yuŋä, lät kɛn ti jiäk, i̱ ca yɛ lar. Kɛ kui̱c ɛ bä, mi ti kä Jubɛ, please, make sure cu te kä Jubɛ, ala ɣöö bi rɔɔdu ja yian kɛ bi ni kɛ biɛtdu, la ni ti kɔn in bi kɛn kɛ nhɔk. La ni ti bi kɛn kɛ nhɔk. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ɛ jɛn in dee lar yɛ ci Makuei cɛ kɛ warning ɛn ji̱ social media diaal. Ɛn ɣöö ci na ruac, Jubɛ ci na ruac ɛ kath kath. Ɛ kɛn i̱ ci na, ca ŋuɔ̱t ca lath piny. Mi wi̱i̱ jam mi nɛnɛ. Ba ji̱ ben ɣöö duëël ba ji̱ käp, ba ji̱ jiök wi̱n ɛ ji̱ ciɛɛrɛ. Ni ciɛɛrɛ wa ji̱ na ciɛɛr bä. Ciɛ mäni yɛn ɛ ti yɛ dɔ̱ŋ yɛn ɛ dual kɛ yɛ dɔ̱ŋ cia liŋ i̱ Makuei dɛ cuarɛ bi dual gua̱a̱mɛ yɔ cia te thi̱n. Yɛn ɛ di ci te kä Jubɛ cuarɛ bi wee i̱ Makuei ɛ lar. Kuɔt yɛn ɛ di dual kɛ Makuei ɛ dual bi ka̱n kɛ dɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ cia te thi̱n yɛn ɛ di kɔ̱kiɛni tin te gua̱nh ɛ di kɔ̱kiɛni cɛ dee cop kä yɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, yɛn ji̱ Jubɛ kua ti ni rɔɔdun bi yieen ɛ bi ciet tuk ɛ tɛɛ. Yieen ɛ bɛ ciet tuk kɛ ɣöö ci kɛn barkiɛn kɔn lät kɛn kɛ ci kɛn kɛ go̱r i̱ ba kɛ lat. Ci kɛn kɛ go̱r i̱ bi na ruac. Ci kɛn kɛ go̱r i̱ ba wec mi ci da̱k ba lat. Ba ram mi la cɔw cuŋä ba lat. Ba kuäär mi ci kuäär wec thɔl ba lat. Ba wec mi thil kumɛ kɛ ɣöö thil ɛ kumɛ wecdiɛn, wec mi thil ŋuɔ̱t, wec mi thil ŋu, wec mi ci ma wec, wec mi thil luɔt. I̱ ca kɛ lat. Ɛ ku barkiɛn i̱ kuɔmɔ kɛ i̱ mi wi̱i̱ kɛ wä lat ba i̱ yɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ mi ti̱i̱ kä Jubɛ kɔn rɔɔdu a go̱o̱r gua̱a̱m wi̱i̱ thi̱n bi kulɛ wä ruac. Ku rɔɔdu ja yian kɛ. Nɔmɔ ɛ jɛn naan dee lar yɛ ɣöö ci Makuei, cɛ ruac ɛmɔ cɛ lat ɛn ɣöö ca social media ca moc kɛ ŋuɔ̱t. Thilɛ rɛk rɛk ba yɛ yuɔr luaak gɔlɔŋ ni kä Blue House. Thil ruac mi di̱i̱t. Ɛn jɛ ci Makuei lar ruac ɛmɔ. Ayo, kä kui̱ Pan Gak ɛmɔ kɛn White Army ci kɛn ko̱r tɛr kä mi la cuali, kui̱ tɛɛt ɛmɔ ko̱r ɛ pan kä jɛ, kä tuny jɛ, ŋot ɛ thilɛ ŋu, cɛ dak cuŋä, thilɛ riɛŋ mi te thi̱n cɛ dak cuŋä, ci kɛ rɔ duany mac kɛn diaal. Kanɛ ɛ ti joc kä kanɛ ɛ ti joc. Cɛ dak cuŋä, ci nɛ cikɛ ben rom, cikɛ rom, cikɛ rom, cikɛ rom. Ci nɛ ti duɔth gua̱a̱rdiɛn, ci nɛ ti cikɛ rɔ ri tëëkɛ mi guic kɛn ni jɛ, tëëkɛ mi bi kɛn bɛ guic ni jɛ määth. Ba bɛ guic, ba bɛ ɣɔn ni jɛ, ŋu mi te thi̱n ni wec. Ani cuarɛ wee a jɛn mi tɔɔdiɛn wac kɛn ni jɛ, kɛ ko̱r mi la wac kɛ. Ko̱r mi la wackɛ. Ca bɛ wac ni jɛ, wac kɛn ni jɛ, ci kɛn, ci ni ben ni kɛn ko̱r. Bi kɛn bɛ ɣɔn ni thokdiɛn. Ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱r ŋu mi te wi̱c. Ani ca bɛ ɣɔn wuu, cua yu ŋa̱c mi te thi̱n. Cua cu ŋa̱c mi te thi̱n. Cu kɛ rɔ yu rit. Ani wanɛ mɔ cuarɛ diɛ thi̱n. Yani ba bä thiam ni thokdiɛn ɛ ɣöö, ɛ duɔ̱ɔ̱r. Bikɛ rɔ yu bar baaŋ kiɛ bikɛ liep kiɛ bikɛ tëëdi kiɛ ŋu, ɛŋu mi tuɔɔk exactly. A jɛn ni dan ɛ ca bä lɛl cua mäc ti tɔɔt ben dueec rrrr guɛc kɛ ni min bi tuɔɔk ɛŋu ɛŋu. Then cu nɛ ti wä kuan rɔ rit canɛ kɛ ku thuŋ la lär ca it ka kɔn ji̱ kuur. Kɛ ko̱r mi la wackɛ dɔ̱ŋ tha̱a̱ŋkun kui̱ kɛn ko̱r ɛ gɔaa. Kɛ ko̱r thawan tha̱a̱ŋkun kɛ gaat tian tha̱a̱ŋkun kɛn kɛ wä ko̱r tha̱a̱ŋkun thilɛ kɛ malumat kɛ ko̱r. Ko̱r mi la wackɛ mi ca kɛ gua̱a̱n tɔɔt kɛ thiaŋdan ba ben ti ciɛ dɛy ben duec ba ben duec ba ben lɛl rup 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 ba päl. Ba päl bi na jiɛɛn bi na loc ni jɔk. Mi ji̱n ka yɛ thiee rat diɛ i̱ ca ja wackɛ ɛn ko̱r. Mi ji̱n ka jɛ ti rat diɛ la wac kɛ jɛ. Ba wac jɛ ba kul a ba kul lua̱a̱ny ɛ ba rialikä ba ku bä nyɔk dhiëm. Ma ba ku in dhiëm a gɔaa a gɔaa a ba ku gɔaa cɛ ku kɔn dee gɔaa cɛ bä wac bä. La ti ta̱a̱ mi di̱i̱t. La mëë tekä pa mëë tekä tuny jɛ ba wac ni jɛ wac kɛ ni jɛ. Thilɛ mi te thi̱n. Kua mi kua yɛ liɛpɛ min di̱i̱dɛ liɛpɛ jɛ ba bulɛ wä puɔt. Cä wa bulɛ wä puɔt a bia nɛn bɛ. Ɛn amɔ ɛ jɛn danɛ te kä tuny jɛ pan kä jɛ. Kä White Army kɛnɛ IO. Ya Gambɛl Ethiopia. Ji̱ Gambɛl a yɛn a cɛ rɛ mɛ a na bar pan kä a bär kä ba jac. A ŋäc yɛn ɛn ɛmɔ bär lät kɛn ɛ la la̱t cɛ kua̱ nyieth nyieth. Nyieth nyieth mi la cɔal nyieth. Bäkɛ kɛ ba jac kɛn a bar kä ŋɔɔc kɛnɛ. Yɛn bä te yɛn kɛ ba jac ni ti dee yɛn bär a bär kɛ kɛ thilɛ mi thil kä yɛ. Ala yɛn ɛ ca bi lɛ la̱r yɛ kɛ tit bia ku guic kɛ guicdun. Bia ku guic kɛ guicdun ɛmɛ lät yɛn ɛmɔ. Kɛ ɣöö yɛn bär mi cia kɛ cia rɔ kam kɛ bi kɛn yɛ näk i̱ ba yɛ thuk ɛ näk ɛ kɛn. Ɛn ɛmɔ bɛ kua̱r la̱tdun. Bɛ kua̱r la̱tdun. Ɛ mal ɛmɔ ɛ la jiök ɛ yɛn ɔ ɛ mal ɛ kä ci bär ɔ luth ɛ mal ŋuk ɛ lɛ yɛn mal ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ŋu la kɛn mal ɛ nhɔk inɔ ŋu tuɔɔk kɛ ma exactly. Kɔn mi ci kɔn mal nɛn ba kɔn lath ba kɔn lath mal mal mal. Lee ka la kɔn eri buɔ̱m buɔ̱m di luäŋ ko̱r kuɛ mi la lath kɔn kɛ mal ɛ lee ŋu. Ci nuɔ̱ɔ̱r mal liŋ la ŋɔcɛ ni jɛ thi̱n. Ëë dee ya kɛ kɔn eri luäŋ ko̱r. Bi bär ya pɛɛl kɛ mal bia wee ma iyɔ ba yɛ kulɛ bä näk kɛ ŋäc kɛn ɛ ci kɛn ko̱r wun luäŋ. Ba yɛ kulɛ bä nɛ thuɔ̱k kɛ one by one, two, three, one, two. Ɛn lɛ ŋun ɛmɔ. La puɔ̱nykunä la̱rä jɛ malä kɛ community bärä thilɛ nɛ mal. Latdɛ jɛ nɛnɛ mal la kam dun yɛn kumä thilɛ nɛ riɛk kɛ yɛ, yɛn kumä thilɛ nɛ riɛk kɛ kumä. Kɔn la community nuɔ̱ɔ̱rä kɛ community bärä thilɛ nɛ mal kɛ kɛ. Thilɛ nɛ mal. Bi nɛ tɛnɔ thilɛ mal mi la nɛ kɛ kɛ. Ɛŋu gaarɛ lɔcdun cɛ nyuään cɛ thil luɔt ɛn ɛ gaarɛ. Ma yɛ lar ni wä thilɛ nɛ mal kɛ kɛ community nuɔ̱ɔ̱r kɛnɛ community bär thilɛ nɛ mal yɛn kumɛ la dee la dun. Kɔn community ɛ thilɛ nɛ mal mi go̱o̱r nɛ kɛ bär. Mi ci kɛ nɛ näk bi nɛ kɛ näk. A jɛ rietdun ɛn ɛmɔ thuɔɔdɛ. Bia lar kumɛ jɔc kumɛ ji̱n kumɛ. Lɛni kɛ la du. Community bär kɛnɛ community nuɔ̱ɔ̱r thilɛ nɛ mal kɛ kɛ. Bi nɛ cäŋ rɛy wec ɛmɛ thil mal. A ɣöö mi ci kɛ nɛ näk bi nɛ kɛ näk. Ɛ jɛn ɛ bi te ni jɛ thi̱n. Ji̱n kumɛ bi la lɛni latdu. Kɔn bi nɛ lat a lat kɔn nɛ di nak. Lar jɛ yu thil wuni ti buɔ̱m ti cuɔm ti lat ruac ɛmɔ. Kä mi däk ɛ thi̱n kɛ wuni ti ga̱ny ni pa̱nykiɛn. Ɛ mal mi teni la yɛ pɛl kɛ bär kɛ jɛ ba yɛ kulɛ ben a bär kɛ. Kä bär ŋu ciakɛ bär kui̱ yɛn gua̱thkiɛn. Gambɛl ɛ wecdun yɛn diaal ria̱a̱kɛ ni jɛ mi go̱o̱rkɛ ni ria̱a̱kdɛ thilɛ gua̱a̱k wä yɛn thi̱n. Dakɛ ni jɛ kɛ kɛɛl, dakɛ ni jɛ kɛ däkɛ go̱o̱r kɛn ɔ. Kɛn bä thilɛ kɛ luɔt kui̱ni kɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ dee jiɔk ni yɛ mal ikun ɛ tɔ̱ mɛ lɛ yɛ ben lɛl kɛ cam jiɛc kun ɛ kɔn in ti cɛ mi̱eth in ji̱r ni ŋic. Nɛy ti tekɛ mi la cuali in ji̱r ɛ guday. Ba yɛ ben ɛ pɛl kɛ tëëkɛ mal. Ba yɛ kula na̱kɛ ɛŋu ciakɛ päl maalikiɛn bia lät kɛ la̱tdun yɛn community. Community ɛ göl, kumɛ ɛ göl. Mi tëë mi lät kumɛ yɛ jiäk bi community yɛ jiök ɛn ɛmɛ jiäkɛ. Ci nɛ ɛ nhɔk. Yɛn ji̱ Ethiopia tɔ̱ bär. Thilɛ kɛ luɔt ɛlɔ̱ŋ. Lakin ciakɛ jakä ja tekɛ kɛ luɔt. Ciakɛ ja tekɛ kɛ luɔt. Dee yɛn ɛ ŋɛny kɛ Nuäär i̱ yɔt tëë mi Nuäär ɛ lɛl nɛ bi yɛn ti kɔn ɛ la nɛɛnɛ kɛ kɔn i̱ diëël Ethiopia bia ŋɛny kɛ jɛ, bia ŋɛny kɛ jɛ mi yɔk ɛ bär wee yɛn ɛ cɔt. Ɣän ni ba̱r cia thok dee ri̱t. I̱ yɔk wee wa Nuäär ni mɛ tëë Nuäär mi ci duɔɔdɛ gɔ̱ŋ ni bi yɛn wee tɔ̱ ɣän ni duŋ luaak Kuɔth. Ay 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 cɛ ji̱th lar ni käp dual yɛn kɛ bär wee yɛn ŋɛny kɛ ji̱ ji̱th. La wa ŋɛɛn yɛn a ji̱ luaak Kuɔth cia ŋɛɛc kɛ bä. Mɛ gui̱i̱r raan yɛn rɔ ku tɛt piny kɛ ruac luaak Kuɔth ɔ di ŋa̱cni ɣöö jɛ wut ɛ wut. Wi̱i̱ wa ruac bär yɔp na wee cɔt ɣöö yio̱o̱ bär ay ay bär ay yio̱o̱ ay. La ɣöö lathɛ ni raan ni nɛnɛ. Kä mɔ ca ji̱ luaak Kuɔth ɛ bi raan rɔɔdɛ tɛt bi rɔ tɛt göök ɛ ti kɛ ŋuni ti ti kɛ ji̱ luaak Kuɔth ɛ bi kɛ bi la ni wut ɛ wut. Kä yɔp wä bä wi̱i̱ wa duŋ bär bi wä cɔt. Thil ram bä yɛ protect yɛn bia lät kɛ wi̱c bia lät la yɛn bia rɔ gaŋ kärɔ thil ram bä gaŋkɛ. Kumɛ Ethiopia thil ram bä gaŋkɛ. Kumɛ Gambia thil ram bä gaŋkɛ yɛn bia rɔ gaŋ kärɔ. Ala bär mi cia lɛl a gɔaa te dee ba̱ny yɛ wec raan ɛ kɛn kɛ ɣöö yɛn ŋuan i̱ yɛn. Ŋuan i̱ yɛn dee ba̱ny yɛ wec ɛm. Ciɛ dɔ̱ i̱ kɛn ɛ ba̱ny yɛ dha̱a̱r ka̱a̱n i̱ kɛ bär. Mi jiäk kɛ rɛy Gambɛl täämɛ da̱kɛ. Mi yɛn kan lɛl a jiäk a täämɛ jiäk a jiäk dee kɛn a jiäk a jiɛɛn thi̱n Gambɛl a dee kɛn a päl. Ɛŋu li yɛn dual kɛ thiec jɛn a kä bär a ka yɛn kɛ la yɛn a dual i̱ ba mɛmɛ lɛl yakä lɛ kala yakä cuarɛ wi̱c nɛɛni a ŋɔaŋ a kɛ ruaacni thɛɛkit yakä. Anyway, yɛn ji̱ Ethiopia carɛ wi̱dun kɛ duŋ bärɛ mɔ. Duŋ bärɛ mɔ go̱o̱rɛ cɛ go̱o̱rɛ wut päny kä jɛ mal go̱o̱r. Lɛlɛ ni jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱m jiääk. Go̱o̱rɛ ni duɔ̱ɔ̱m jiääk thilɛ duɔ̱ɔ̱m gɔaa mi go̱o̱rɛ. A ciaŋ Nuɔ̱ɔ̱rɛ te mɛ yärä ji̱ luaak Kuɔth kiɛ yärä bär. Yɛn ti kɔn ɛ wi̱c nath ɛŋɔ kɛ kac ji̱ luaak Kuɔth i̱ cɛ Nuɔ̱ɔ̱rɛ yär. Ciaŋ Nuɔ̱ɔ̱rɛ yärä bär kä Gambɛl ɛ walɛ yärä luaak Kuɔth. Ma bär kɛ na te mɛ pan tëë ji̱ luaak Kuɔth i̱ ci lɛ ben kɛ ba ja̱c ti ci na bär cikɛ bär. I̱ tëëkɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ti ci jiääk ti ci na yar kä Gambɛl ɛ ti luaak Kuɔth päl yɛn bär ti kɔn in ci wec däk tin däk wec. I̱ kä yɛn kä yɛn wuni. I̱ kä yɛn wuni bä ruacni i̱ ruacni wuni. Mi kɛ yɛn wuni lat ɛ duŋ bärɛm palɛ kala farɛ ni tɔ̱tɔ̱ tɔ̱tɔ̱ kɛ kala farɛ ni lat ɛ duŋ bärɛm mi kɛ yɛn wuni. Mi dɔ̱diɛn a tëëkɛ rasɛl, tëëkɛ message mi bumbum. Message mi bumbum mi ca jakä män Ethiopia diaal. Ɛ Nyapak Jɔɔ Jeny. Nyiman nani fanan Nyapak Jɔɔ Jeny ŋä yɛn ɛ yɛn diaal. Cɛ wä wi̱c kɛ dhɔmɛn ɛ dan kä cɛ wä luny jɔk. Tëëkɛ tëë message mi gɔaa mi cä liŋ kä jɛ mi bä nyɔk mi kuacɛ nyɔk kɛ lat bä. Kɛ ɣöö min cɛ lat jɛn cä nhɔk kɛ jɛn kuacɛ lɛ bä nyɔk kɛ lat. Kɛ ɣöö ba̱ny duundɛ bä nyɔk mi kuacɛ nyɔk rip. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ram mi ken ɛ liŋ ɛ nin bɛ kulɛ bä nyɔk ɛ liŋ. Nyapak Jɔɔ Jeny ŋä yɛn ɛ yɛn diaal. Nyɛ Ethiopia kä nyɛ cieŋ ca̱a̱ny ciek wec bä. Kä tëëkɛ mi cɛ kulok. Ruacɛ cɛ la ruac mi bumbum kä ruac mi nhɔakä kä ruac mi gɔaa. Cɛ män diaal nöp yɛn män diaal ɛ te cɔwkiɛn kä kumɛ kɛnɛ ti ci cɔwkiɛn te kä kumɛ. Cɛ yɛ jiök inɛnɛ yɛn ɛ ti̱ti̱ ni cikɛ da̱a̱k wanɛ wuni kɛ wäär. Cikɛ da̱a̱k ben wuni kɛ wäär kä Gambɛlɛ yɔɔkɛ cäŋ däär. Bikɛ wa män bär. Cia liŋ. Cia liŋ ruac ɛ wä ɛ nyɛ pak jɔak ruac ɛ wä. Nyɛ pak jɔak jiɛc nyɛ wut ɛ mi wäth nyɛ cieŋ mi wäth a jɛn i̱ yɛn nyi di diaal ɛ ci ti ni cikɛ dee ben ɛ wuni cäŋ ɛ wäär ɛ kä yɔɔ ruun bikɛ wa män bär. A jɛn i̱ kɛ ci tɔɔc kudun a kä ci tɔɔc kudun tiecɛ kɛ jɔk rɛy köli a kä wä la män bär thɔŋ ɛ wä. Yɛn män Gambɛl ca yɛ la̱r lär ɛ jɛ pak jɔak nyimuɔɔrun mi gɔaa mi nhɔk tëk wec a jɛn i̱ tɔ̱ktɔ̱ a kä wä tɔ̱ɔ̱c dhɔr bär thɔŋ ɛmɔ kɛ ɣöö kɛn kɛ män bär. Cikɛ rɔ̱diɛn mɛn a wɛc piny ci yɛn i̱ kɛ wäär kɛ wuni kä run bikɛ wä a män bär kɛ cäŋ dee lath kɛn i̱ kɛ kɛ bär. Jɛn i̱ kɛ ci tɔ̱ɔ̱c kudun. A kä ci tɔ̱ɔ̱c kudun tɛ lar ruac ɛmɔ jɔɔc mi wi̱c ji̱n ka jɛ wër kä bidio nyɛ pak jɔak gɔ̱r ciötdɛ biɛ wi̱c gɔ̱r nyɛ pak jɔak jiɛny biɛ wi̱c jɛ kä bidio dɛ mi jɛ lat. Kɛ ɣöö nhɔakä yɛn ɛmɛ jɛn ba yɛ bɛ nyɔk kɛ lat ɛ kɛ ɣöö nɛ ti ŋuan kɛ la ŋuan ɛnɛ kä ɛlɔ̱ŋ. Ba kulɛ wä liŋ kä la duunä la ya bieu kɛ lɔ̱ŋ bɔnɛ ti ŋuan ti thousand ni. Kɛ kui̱ ɛmɔ nyɛ pak jɔak muk ruk, muk ruk a lek. A jɛ ruac ciek mi com, ciek mi com mi ciek in ciek mi nyawudä mi nyɛ ciek mi com mi ca pith a gɔaa aman. Kä ca rɔm nyam mi ŋäc wec. A jɛn a jɛ ruacdɛ nɔmɔ. Kɛn män diaal ɛ kɔn a kä wä tɔɔc gua̱nh ti wä kɛ tɔɔc thi̱n dɔ. Tɔkɛ kä ciëëni kɛ ɣöö kɛ kɛn ci ka thia̱a̱t ti dual kɛ bär. Yɛn män diaal ca yɛ la lär ɛ nyɛ pak jɔak a kä ci tɔɔc kudun. A kä ci tɔɔc kudun cikɛ dee ben ɛ ŋɛny ŋɛc yɛ kɛ wäär kä bikɛ wä dual kɛ bär. Wi̱i̱ kɛ lɛ kɛn ɛ wi̱i̱ ca na näk ɛ bär ɛ yɛ kɛ puɔ̱ny. Nyɛ pak jɔak ŋuk ruk. Congratulation kɛ ruac ɛmɔ mɛ ji̱ carɔ. Kä män ɣän jɛ mat kɛ ji̱ kɛn kɛ män ɛ la thuɔk cikɛ wuni. Kɛn kɛ män thilɛ mi rik jäl kɛ kɛ. Ruac ji̱ carɔ män ɣän jɛ mat kɛ ji̱ carɔ mi gɔaa. A kä ci a cäŋ a ciek kɛ ciöt a kam nhial ɛ kɛn rɔ. Ruac ɛmɔ. Ca nhɔk kä ji̱. Mukruk. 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 Ɛn jɛ. A bä dɔ̱diɛn. A tëëk mi te kä Jubɛ. Tëëk ruac mi ca la̱t kä Jubɛ ruac ɛmɔ yɛn ji̱ Jubɛ bia ta̱a̱ ba wä. Mɔ yɛn ɛ wä jäk ɛ thuɔ̱k kä jɛ ruac ɛmɔ. Kä mɔ yɛn ɛ jäk ci ɛ thuɔ̱k bä. Ɛn kä kɛn information ni. Information ni ca ka ya̱kɛ. Mi wiɛ wä jek biɛ yu ŋa̱c jɛ ni ca lar kä mi wä thiɛl bɛ yu thiɛl. Ɛ jɛ tëëkɛ mi tuɔɔk mi ca lat mi cɛ mi bi tuɔɔk kiɛ cɛ tuɔɔk. Tëëkɛ yio̱w ti ca rial kä ti 1000 pound, 1000 note, 1000 note pound duŋ South Sudan pound. Yio̱w ɛ tɔ̱ tɛrɛ diɛn kɛ ruac mi bä kulɛ lar yɛ. Bä yɛ lar mi nanɛ te thi̱n kɛn yio̱w ɛ tɔ̱. Ala yio̱w ɛ tɔ̱ tëëkɛ yio̱w ti 1000 note mi te kä kɛl warɛga kɛl mi 1000. Tëë ta̱a̱ dɔ̱diɛn. Cɛ cäät kɛ yio̱w tin kɔn in ti wen ti la yio̱w Jubɛ. Ala larɛ ni jɛ maluma nɔmɔ mi wee wä tuɔɔk inɔnɔ. Wee wä tuɔɔk biɛ yuŋ a yic ɛn nɔmɔ cu ɛ wi̱du cɛ la bath. Ala yio̱w ɛ tɔ̱ mi cikɛ jek kɛ 1000 note ɛmɔ ba i̱ jiök biɛ wä päk ni kɛ bɛŋ. Ba i̱ jiök biɛ wä päk kɛ bɛŋ. Ala ɣöö mi ci wä kä bɛŋ ba i̱ jiök ala yio̱w ala wanɛ yio̱w ɛ ti ɛ pakä kɛ ala 1000 ɛmɔ pakä kɛ 1500. Ba kɛ wä päk ala ko kɛ 1000 ti jek kä warɛgak. Liŋ a jɛ gɔaa ciarɛ jɛ ruac ɛmɛ. Ko ɛ warɛgak mi 1000. Ɛ yio̱w ɛ tɔ̱ ba ji̱ jiök cakɛ bi päk thɛl ram bikɛ päk ɛ gua̱a̱ŋ wërɛ kä bɛŋ. Mi wi̱i̱ kä bɛŋ. Ba ji̱ jiök kɛ yio̱w ɛ ti ɣä lɛ ka päkɛ ba päk, ba kɛ päk kɛ 1500. Kä ji̱n ba riɛm ni kɔn thɛm, ba riɛm ni kɔn naŋ. Ba riɛm ni kɔn naŋ, ba riɛm ni thɛm mi kɛ yio̱o̱ku. Liɛŋɛ yɛ gɔaa kɛ ji̱ cupɛ di kɔn kɛ ji̱ puɔ̱ny cɛni. Ba riɛm ni naŋ. Ba mi wiɛ wä nhɔk kä naŋ riɛmdu kɛ wä ba yio̱o̱ku päk kɛ 1500 ti la 1000 kärɔ. Ba riɛmdu ti̱i̱c ba naŋ. A yɛ kualɛ lar mɛ lotdɛ yio̱w kɛ yio̱w Illuminati. Yio̱w kɛ yio̱w Illuminati. Kɛ yio̱w Illuminati. Ala Illuminati cɛ rɔɔdɛ involve kä bɛŋ South Sudan. Nɔmɔ ɛ maluma kä yɛn diaal mi wä yɛn ɛ wä mi wëë wä tuɔɔk kä ji̱ remember mɛ cä latdɛ. Mɛ cä lar ɛ kuɔɔr remember kä kɛɛl mi wa ji̱ jiök yio̱w ti wä päk kɛn kä bɛŋ. I̱ kä jɛn pua̱nykiɛn ba ji̱ moc ɛ 1500 kä ba riɛmdu kɔn ti̱i̱c. Ŋäcni jɛ ci kap. Ma ba wä lɛ riɛmdu ŋäc jɛ. Ma muɔckɛ ji̱ kɛ 1500 kä 1000. Kä ba riɛmdu kɔn naŋ i̱ ba kɔn guic mi kɛ yio̱o̱ku. Nɔmɔ ca lat ɛ nɛy ti la lat ŋɔaani kä ɣöö ci na ci kɛn a bi wä mam. Mi wëë wä tuɔɔk kä ji̱ wi̱i̱ 1000 pound la wa̱a̱ gak kɛl mi 1000 wa ji̱ jiök wër ni kä bɛŋ. Wër kä bɛŋ mi wa ji̱ wä jiök riɛm di tieckä cu lɛl cu yɛ lɛ nhɔk. Ɛ Illuminati nɔmɔ, Illuminati cɛ rɔɔdɛ liam rɛy, cɛ yio̱o̱k, cɛ business ɛ la̱t rɛy yio̱o̱ni kä South Sudan. Ɛmɛnɛ hotel ɛ cɔal i̱ Pyramid Hotel bä, Pyramid Hotel ɛ duŋ Illuminati. Pyramid Hotel. Ram mi kui̱c maluma nɔmɔ. Ram mi kui̱c maluma nɔmɔ ɔn Pyramid Hotel i̱ ɛ duŋ ŋa, ɛ duŋ ji̱ Illuminati. Ala business Illuminati cɛ rɔɔdɛ involve kä South Sudan along at the moment. Mi wa yi wä, mi wi̱i̱ duŋ yio̱o̱ni nɔmɔ puc mi wa yi yio̱o̱ ti wä päk ni kä bɛŋ. Ɛ 1000 ɛmɛ ca bi päk raar wer ni kä bɛŋ. Ko dɔ̱ŋ bi wä wi̱i̱ ciɛ jek dɔ̱ŋ ciɛ jek wa ciɛ jek thi̱n kulɛ wä wi̱i̱ kɔk kä jɛ ba yi jiɔ i̱ bia wä päk ni kä bɛŋ. And then after that kulɛ wä wi̱i̱ kä bɛŋ ba yi jiɔ ba riɛm ni kɔn ti̱i̱c, ba riɛm ni kɔn ti̱i̱c i̱ ba kɔn guic i̱ mi yio̱o̱ku. Kɛ yio̱o̱du dee wä jɔɔc kɛ rɛy riɛm, yio̱o̱du dee wä ca̱a̱t kɛ riɛm raan dee kɛ yio̱o̱ ŋukɛ. Mi cia wä ŋa̱c South Sudan cɛ ku da̱k ala thuɔ̱k, cɛ ku da̱k ala thuɔ̱k ala wä cɛ ŋot ala wec. Ram mi gɛɛ jɛ ɛn South Sudan ɛ wec cuɔth wi̱i̱du thi̱n cɛ ŋot ala wec. Kui̱c ɛmɔ, ɛmäni mi la cɔal i̱ Pyramid Hotel. Pyramid Hotel ɛ duŋ Illuminati. Ram mi kui̱ luɔtdɛ, mi kui̱ luɔtdɛ, hotel ɛ di̱i̱t ɛ naan ni bi̱i̱di, ɛ duŋ ji̱ Illuminati. Ji̱ Illuminati tekɛ ti ŋuan kä Jubɛ, cikɛ rɔɔdiɛn ni, kɛn business diɛn ci kɛn ɛ involve kä Jubɛ at the moment. Mi wee te yil yil ɛ kui̱ci, bi rɔ jiɛk wee ca yi kɔak kɛ duɔ̱ɔ̱m ɛ kui̱ci. Kɛ kui̱c ɛmɔ min dee la̱r kɔn duŋ yio̱o̱ni rɛ mɔ ciaarɛ jɛ kä liɛŋɛ jɛ agɔaa mi wiɛ wä liɛŋɛ ɣöö wi̱i̱ kä bɛŋ kä wa i̱ jiök inɛnɛ i̱ yio̱w ti bakɛ päk kɛ 1500 kä ba riɛmdu ti̱i̱c cuɔl ɛ nhɔk. Cuɔl ɛ nhɔk ŋäcni ɛ ci kap. Ni loc ni kɛ jɔk, loc ni kɛ gua̱a̱ny jiäk kɛ thi̱n. Ala Illuminati business cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ wänɛ mi. Cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ kä Jubɛ. Mi dɔ̱diɛn kɔnyɛ kɔnyɛ jɛ waŋ, thuk kɔnyɛ kɔnyɛ la yua waŋ, thuk mi waŋ ni ciaŋ, thuk mi ɛŋu la cua̱th kɛ jɛ ni ciaŋ, ɛŋu te riɛk, te kä riɛk kɛ kɔnyɛ kɔnyɛ, kɔnyɛ kɔnyɛ market. Cɛ waŋ, la yua waŋ ni ciaŋ, ni ciaŋ, cua̱th jɛ tit. Nɔmɔ, mi ci na gɛ ɛlɔ̱ŋ mɔ te kä kɔnyɛ kɔnyɛ mɔ. Mi dɔ̱diɛn ci riey nhial jɛ pɛn, pan. Riet nhial ɛmɔ cɛ nɛy ŋuan näk, cɛ raan mɛ la tekä Yɛy, nyam mɛ la ruac kä radio Yɛy FM cɛ li̱w thi̱n. Kä ci nɛy ti 14 cikɛ li̱w. Ɛn jɛ ɛn. Kui̱ Rumbek ɛmɔ ci nɛy ti ŋuan cikɛ li̱w thi̱n, ci ka̱n nyieny la kamdiɛn in ji̱ wec. Tëëkɛ nɛy ti 50 ti ci li̱w kɛ nɛy ti 40 ti tekɛ buɔ̱ɔ̱t tëë wi̱c, la cam ni cikɛ rɔ thuk, cikɛ rɔɔdiɛn näk ɛ näk in di̱i̱t. Ca nɛy ti 50 näk cikɛ li̱w kɛ nɛy ti 47 ti te buɔ̱ɔ̱t kɛ ti kur ti tëëdi wala ca rɔ thuk kɛ li̱w Rumbek. Jɛn ko̱r yɛl ɛ kɛ raa tɛɛr. Kui̱c ɛmɔ kɛnɛ kɔn ti thi̱n. Nɔmɔ, yes, kɛnɛ kɔn ti thi̱n. Lakin mɛn ti thi̱n Bär, Bär ŋa̱th ɛ liɛliɛn. Ala Bär nyuɔth ɛ kɛ. Bär la bä a nakä cia jek thok yiër bia näk amäth, cia jek puɔkä nakä jɛ, cia jek jäl nakä jɛ, cia jek kam dumni nakä kɛ mäth. La bä ka wa nakä bia kɛ jek jäl kɛ ka wa jäl kɛ thi̱n bia ŋot kɛ sekin. Aŋu? Yɛn a pälä. La bä ka ŋot ɛ. Bär ma thilɛ kɛ wi̱c, Bär luäŋ kɛ lia̱a̱, thilɛ mi tekɛ. Kɛn yɛn nɛy ti com jɛl thilɛ kɛ luɔt kɛ jiök, thilɛ kɛ mi te wi̱i̱diɛn. A nyuak thilɛ kɛ luɔt wi̱i̱diɛn, thilɛ mi te thi̱n cikɛ cär. Luäŋ kɛ näk bäth, nakä nikɛ la ba nakä nikɛ bäth. That's it. Jɛn bikɛ liɛŋ ɔ, cikɛ ni liŋ lɔrɔ la kɛn ni liŋ ɛ näk. Amɛn a diɛn kɛ dee ni South Sudan. Yɛn dee ni South Sudan a tɔɔdɛ yɛn kɛ yɛn dee ni South Sudan. Dääk diɛn, dääk dun a ŋuk kɛ ji̱ dɔaar. Dääk dun a ŋuk kɛ ji̱ dɔaar, kä ji̱ dɔaar thilɛ kɛ yio̱w cikɛ käp, kä yɛn cia käp. Ikä yɛn kɛ kɔn dee kumɛ, dee kumɛ ci käp. Ɛ dee kumɛ ŋukɛ, yɛn cia käp kɛ yio̱w. Mɔ ni yɛ kɛ kuän. Naŋ ni yɛ ko̱o̱r bia wä li̱w, thilɛ yɛ mäc yɛ. Ku dääk dun la ŋukɛ ji̱ dɔaar. Thilɛ yɛ dääk kɛ ji̱ dɔaar, kɛ ɣöö yɛn thiäŋ ni yio̱w cia käp. Thilɛ ram cia käp, te yɛn baaŋ nɔ, yɛn kɛ ji̱ dɔaar. What is the difference between you kɛnɛ ji̱ dɔaar? Ji̱ dɔaar cikɛ käp kɛ yio̱w, mäni yɛn cia käp kɛ yio̱w. The same. Mɔ ni yɛ kuän, te nɛy dee lät ɛ kuän. Dee yɛ thuk ɛ näk kɛ kui̱ kuan. La wee yɛn dee yɛ näk, dee thuk ɛ näk kɛ kui̱ kuan, yɛn dee ni ti kɔn gaat nɛɛni kɔ̱kiɛni, dee yɛn bäth kuän kɛnɛ ɣöö ba yɛ moc kɛ mäc kɛ dee bia wä li̱w, ɛ jɛn dee näk yɛ. Gak yɛn kumɛ raan ŋɛn ɛ gaat kɛ kɛ dämɔ thutdɛ kɛ nyaadɛ. Anyway, cia thil luɔt ɛlɔ̱ŋ. Yɛn thilɛ yɛ dääk kɛ ji̱ dɔaar, kɛ ɣöö yɛn cia käp kɛ yio̱w. Thilɛ dec mi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi dee wä tëë dec mi dec wec mi dee te ci käp kɛ yio̱w. Mi dɛɛt yɛn ma cik yɛn dec ni. Kɛ yɛn ma li ciaat, lät yɛn ma ja̱a̱nɛ. Min yɛn bäth. Just ti bi a kul bäth. Ma̱a̱ni kum a yiɛ, ma̱a̱ni kum i̱ ya̱a̱cä. Yal kum bi mut bɛ juɔ. I̱ ti zaat ja̱a̱nin bɛ inak. Ma̱a̱ni kum a kil fi amaliyat. Lo wada kum amaliyat ma fi haja inak kaman. Bi te mutu bɛ juɔ inak kaman. Ma fi ma yiɛ. Bi te gul nena asakir bita hukuma. Askari ma indu ma yede yatu askari. Fi yatu dawla zaatu telga fi askari ma basaraf gurush. A telga min yatu dawla indu fi asakir bishagal majana bidunu mahiya. A telga min wen? Bi te gul ana askari. Askari ma indu mahiya. De yatu askari zaatu bishagal bidun ya. Iyalkum zaatu bimut be juɔ. Wa intu bara zaatu ma indukum ayi haja. Tayinat bitakum ma kifaya. Ba gin kum dhar bi lip biduni but biduni kak zadu. U gal itu asakir. Asakir bita yatu dawla za zai da. Wa lo shufta nas al fi kala wa itu zadu ma indakum farak. Nas al fi kala wa itu ibu tugul nas nena jesh bita hukuma da wa nas al gaid fi kala, itu ma indakum farak. Asa nas al fi kala zadu. Lanu itum hamashukum ma mashin, ma indakum iya haja. Bitamut waham. Zol bimut biduni inu tisaraf guruj shan tidiu le iyalek. Wa iyalek mumkin yakulu. Timut biduni faida. Le shunu zatu? Faida shunu shan timshi timut? Askiri bimut shan maya bitau. Lanu maya bitau le, iyal bitak basarabu. Wa askiri ma indu maya, de ya to askiri. Bitimshi Arab le shunu zatu? Wa ana gaid nasma inu nena shagalin ajil al watan. Itu shagalin ajil al watan, de yatu watan? De yatu watan itu shagalin ajilu? Ajil al watan, yatu watan? Lanu itu zatu wahamukum, wa itu ma bitarifin haja bitamulu. Bitamutu waham, iyalkum bimut be jua be jai, wa ahalkum, wa itu zatu be inak tamut biduni, lo ita darabu zatu, ma fi ilaj. Lanu zol al kalam kan fi mustashfa fi Juba. De darabu fi wen? Fi Unkur. Kan zol kan gal shunu? Gal jabuni fi mustashfa, ma fi dawa, wa ma fi akil, wa ma fi zol zatu bishufni, wa ma fi haja. Wa kida askiri de kalam, nas galab tani galu la, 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 askiri de shan bas ras zatu lakbat ma sah. Wa gal kalam de hagiga, kalam de hagiga. Laman hawagukum, munu bishagal inu zol de mudrub wa zol de taban wa zol, ma fi. Bijadaukum fi mustashfa wa ma fi zol bishagal lekum. Gaidin tamutu waham. Wahamukum. Bitamut be yatu sabab? Sabab al biktulkum de yatu sabab? Ashan Kiir Mayardit de god ma iyalu fi sulta. Itu ya jamaa, ya nas, ya nas bigulu SSPDF. I don't know. Itu SSPDF adil kida. Itu del militiat. Itu bitamut be yatu sabab? Shan Kiir ma bitu, wa iyalu, wal nisa bitau, wa ahlu kulu yagadu fi sulta. Ya huwa tamut shan kida? Ya huwa da haja biktulkum? Wa ya da haja zatu tagul ana, yani, shagal ajil al watan. De yatu watan? Which country you die for? Ya Shuluk. Zai Agwelek bita Shuluk de, ma indu mahiya. Asma bita ma sejalu fi Bilpam. Ma indu asma fi Bilpam. Lo mashet Bilpam, fi headquarter bita SSPDF, ma bitelga asma bitau inak. Al bimut del, bimut waham, bimut sakit, ma fi zol bijib kabaru. Lanu ma indu mahiya, ma gaidin fi daftar. Lanu zol ma basaraf, isimu ma bikun fi daftar. Lanu ma basaraf gurush, isimu bikun inak le shunu? Shan kida ya al Junubin ma tamudu wam. Kiir Mayardit de ma bi amal lekum iye shi. Bi kamalkum. Wa fi nihaya, intu kasranin. Intu ya bi kun kasranin, lanu ma indukum mahiya wa iyalkum bi mut be juwa, wa ahalkum, wa intu darabu, awagu, mumkin ma bi shagal tani, ma indak mahiya. Zol ma indu mahiya, laman inta awagu, lo awagu darabu, wa kasaru yadak, wala kasaru kurak, wala kasaru enek gadu, wala kasaru yaminek de, wala kullu inen yadenek kasaru. Atamshi wen? Lanu ma indak mahiya. Munu bi akilek? Lanu ite ma zol ma indak mahiya, ma fi zol bi amul lek masuliya. Lanu ite bi awagu, zol iyalek de bi mut sakit, wa inta bi tamut. Lanu ma fi zol bi take care of you, lanu ita ma indak mahiya. Badu shunu zatu? Tamut de sakit zai de, zai kalib. Itu kilab bita Kiir Mayardit. Itu ma asakir. Laman igulu del asakir, itu ma asakir. Itu kilab bita Kiir Mayardit. Lanu lo inta ma kalib, ita zol. Lo ita wad halal, wa tafakir wa gaid tafham, ma bitagdar tamshi tadafa hukuma bita family. Ma tamshi tadafa le hukuma bita family. Shan kida ya jamaa, a jɛ ruacdɛ nɔmɔ. Ala nya pak jɛ wa jieny, ruacdu mi naan, ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, lɛ riɛk ɛ nyiee muɔɔri diaal, ɛ wun tɔ̱tɔ̱, ɛ kɛ ka ɔtɔ bɛɛt, ci kɛ yi wä tɔ̱ dueli. Kɛ yikɛ dual. Yikɛ dual. Wä nuɔ̱ɔ̱ri la wecɛ rɔ piny kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ŋɛnyɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri, ca ŋɛnyɛ kɛ ji̱ tɛɛrɛ. Lat kɛ ni guɔ̱ɔ̱ni, lat kɛ ni guɔ̱ɔ̱ni, rik tin di̱t dee lat, ci wuni kɛ lat. Tin dee kulɛ lat ɛ wec ji̱ kɛ wun mi di̱i̱t mi ŋäc ŋɔak lat ɛ guɔ̱ɔ̱ni. Ikɛ wa na wuni. Ikɛ wa tëë wec mi däk. Ikɛ wa tëë wec mi dee rialikä. Kä lat wuni di di̱t lat kɛn guɔ̱ɔ̱ni di thil luɔt. Anyway, banɛ kɛ mal. Bi Kuoth a kɛɛl a kɔn, wanɛ diaal a kɔn thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, banɛ lɛ jiäk run kɛ buɔ̱m Kuɔth. Thank you very much kɛ taamdun. Yɛn ɛ diaal a cia taam a thuk a kɛɛl ti. Ɛn banɛ lɛ jiäk run. Bye bye.